can't get enough of the place. It's what Liverpool means to me. If I could summarise Liverpool in one word, it would be passion. Incredible. Diverse. Vibrant.ลิเวอร์พูลได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และวัฒนธรรมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงวัฒนธรรมแห่งยุโรปเมื่อปี 2008 พร้อมด้วยสโลแกนที่ว่า The World in One City และจากปีนั้นเองตัวเลขนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นทันทีกว่า 15 ล้านคนหรือเพิ่มขึ้นกว่า 30% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าสร้างรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 800 ล้านปอนด์และยังสร้างรายได้มากขึ้นทุกปีปัจจุบันลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 5 ของสหราชอาณาจักรและสามารถสร้างพลังแห่งความสร้างสรรค์ให้กับเมืองอย่างฉุดไม่อยู่ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองแห่งความสร้างสรรค์และร่ำรวยทางวัฒนธรรมก็คือเรื่องราวบางส่วนดังต่อไปนี้กำลังหลักที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของเมืองนี้ก็คือองค์กรที่ดูแลด้านวัฒนธรรมของเมืองซึ่งมีผู้นำหญิงที่เต็มไปด้วยวิสัยทัศน์และความแข็งแกร่งที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากลว่าเป็นผู้เปลี่ยนโฉมเมืองที่เคยซบเซามาอย่างยาวนานนับ10 ปีให้กลายเป็นเมืองที่มีสีสันและเติมพลังชีวิตให้กับผู้คนจนลิเวอร์พูลกลายเป็นเมืองที่อยู่ในหมุดหมายต้นๆของคนทั่วโลกMy role is two things really. One is to create the ambition for the city moving forward in terms of culture, so to kind of invent things for the city as we move forward. And the other part of my role is to support the cultural sector that we have here in the city. And then I have some odd bits of my role, which are looking after the city's halls, the city's great buildings, the film office, the cruise liner terminal, and the tourism for the city. I think the history of the city, there's always been something here, so I think the port has played a huge part in the stories that are told that come in from overseas and stay here. I think Liverpool is a city of storytellers, it always has been, it's always been able to tell a story. And I think that's what makes a creative city. It's a city that has a story to tell and people who want to tell that story. And the way that the creatives and the artists find to tell that story is either on one extreme through the Beatles or through kind of some incredible new young visual artists that are coming through the sector. So I think that the thing that makes a creative city isn't the buildings, it's the story that it's got, that it wants to tell. And that might not be the story that everyone knows about the place either. It needs a combination of things. I think the first thing it needs is strong leadership, because otherwise you get quite a big underground scene that is trying to fight up all the time. I think if there is the will there from the political leadership to just let ideas grow and thrive, and they're not scared of things that can happen with creatives, I think that's what you need. You need a real fertile ground for things to be able to grow, and you need a leadership in a city that allows things to grow and come through. I think you need resources. You know, there needs to be resources set aside for culture that are about the arts, you know, that are about those for their own sake. But I also think, and this happens over time, that you need a general public who love it and want to be audiences and want to come out and support it and want to do all those things. But I think those things all follow each other. And it's about having political vision as well as leadership from artists and curators and producers. The city responds really well to great ideas, so it's very good for us to kind of be thinking into the future. So I think for Liverpool, for me, it's about continuing to use our outdoor space for work. So we do big outdoor events here that are free. I would be very passionate to keep things free, to make sure that everyone has the opportunity to experience great art no matter how much money they have.
So for me, the ambition is to grow a much more confident creative sector that is very able to compete in a business environment across the world, but also to keep beautiful, incredible moments of joy for anyone who can access it, to make sure that always as a city you can come here and you can experience great art no matter how much money you have. And for us that's really important. It's important that everyone has the opportunity to dream, and you do that through great big projects that bring people together on the streets. So our plans are all about those kind of big moments, but also the continued growth of the sector that we represent as well. I think I'll use what I did, and I think it's a beautiful spiky city that wears its heart on its sleeve. And I think they're the things that I love about this place, and I love what great work comes from here because of that personality. อาจกล่าวได้ว่าเมืองที่สร้างสรรค์นั้นที่สุดแล้วคือเมืองที่ให้ความสำคัญกับสถานที่อันเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองในฐานะต้นทานของเรื่องเล่าและให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้คนในฐานะผู้เล่าเรื่องขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนพลเมืองสามารถเข้าถึงพื้นที่ทางศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเพื่อให้พลังแห่งความสร้างสรรค์ถูกส่งต่อจากเมืองสู่ผู้คนและทำให้พลังนั้นขับเคลื่อนเมืองอันเป็นที่รักของพวกเขาต่อไปเพราะความสำเร็จของการสร้างเมืองอาจไม่ใช่แค่รางวัลจากองค์กรใดๆหากแต่เป็นความสุขที่ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจและแววตาของคนในเมืองนั้น